Asumna numitu hokre. Mathangi numitni. Yuhenbi matam kuirabagi tungda college satnanaba haiduna uniform mapung marifana setlaga kharangana rimaga loinaraga thongalomda tholei. Makhoi ani tholakpa ubada Yuhenbasu tangkak khana gari du thauraga ani dugi manaktamna sangsilei. Yuhenba lakpa ubaduda rimana tamo Yuhen sida kedaramino. Yuhenbana kaishilaiteda ado noi ani college satinatra. Rimana chatoine. Yuhenbana ai thilamagilao. Yuhenbina yarne line da sumchachage. Yuhenbana ngasi tangdi aisu thinjabayaina. Yuhenbina matamang na bane somgi chatpigadabdo adum chatpiyo. Asi hainaringaida tan isa chadana Rocky su amuk phaujilai. Rocky na hi Yuhenbi nungairibo. Yuhenbi na Rocky yam thazdiye kadomdagina. Rocky na aisu nangno sumainaga college uniform da ahibungairambase yam thazade. Yuhenbi na yari taninde. Rocky na sasilaw kakhalo. Yuhenbi na chatlamo aikhoi land bus da dum lakcharage. Rocky na ainaga laise nangyam nungaina lakpaga malorba ha. Khangde ngasidi chatminadaba sukya yaroi. Yuhenbi na adiwana deba gari macha da kamaina aikhoi hum tongdoino. Rocky na yare bema nata tawrano kada kakhalo challadawne. Yuhenbi na haino lao. Rima Yuhenbada nungaitana yenglaga machegi manakta sangsili. Rocky na tamosidi kanano Yuhenbe. Yuhenbi tapna yare hangning krapone mi chalasi yare. Rocky na hoi amta hangzarai. Tamo aikhoi amu chalukige. Yuhenba tapna momon noklaga. Hoi. Rima noklaga tamo Yuhen cheleko. Yuhenba na chalur. Yuhenbi di hanna fawu yenglamdana adum chatkirami. Yuhenba ngasigi thaudo asi khitang nungaitaba penjadaba kaya faujai. Adubu kanasu khanghandana mathanta pukning phathana ba hotnajai. Rima su maithongda momon noklabasu ngasi machegi matausi nungaitaba sauningba kaya amadi faurami. Adubu haibadi ngamjada tuminna adum khangjai. Asumna makoishu college yorakle. Rocky gari du tapna khami. Rima phathuna kumtharaga maseda haifet onsilaga sat hairi. Che ai changage. Asi hairamlaga Rima prap thuna changkhri. Rocky na noina naw pisisho nanga yamana jaine. Tamna baga amta nang hogde. Yuhenbi na yare changase. Rocky na kaidano changdushina. Yuhenbi na class ta changradi nang kai changge haino. Rocky na mayam lai kaino changbam. Yuhenbi na wathi angang taningde. Aisa yam tangna nongphado lakchabane. Aduna class to lo yawdoine. Rocky na ho yare se break the policy. Yuhenbi na adu eradi yai changaslo. Asi hainaraga anidu class ta changai anidu changapa ubada Raju na nokshilaga. Ai lambi onare ne ibo si pak na tiye class ne udrabo. Yuhen na as kai hainingin Raju didi. Raju na haidi class manung dadi wari watai sanabado kaya nungaigadaba mande havanida. Yuhenbi na wari sanaba changlakpa sunatana. Jina na Yuhenbi koire iro. Yuhenbi na kamai torige na yengbla ine. Jina na khara toina koithora di fadoba. Nang laktabada somdadi kappa yawnare. Yuhenbi na kanano ai laktabada kapishibo. Raju Rocky da michi fat khatlaga lo khangkhu khurei.
Thoibana, a Kaiswashibo, original Shabiga, Yona bro. Jinana, Osh, Kaimato Notorishiba, Taibangpa Sevatnari, Rohitna, Kedorage Hashiba, Jinana, Nupa Masafazavana, Nupi Tibapao, Kadaina Hainera consider, ha, a Tibana Jilhau Tibasidi. Thoibana, Imai, Aina Nupi Tibada, Jakpa, Iham Yona Male, Jinana, a Tibana Fazava Pamba Sidi, Kaida Hairuni, Rohitna, a Tiba Magisu, Magatanaba Ama, Adam Lapaniko, Rajuna, Adubadi, Nupa Atibana, Nupi Masafazavalawi, Nupi Atibana, Nupa Masafazavada, Layana, Hainaba Musulebanida. Yuhenbina, ha, Saktibase, Yankana Renedide. Rajuna, Hera, Warigiwani, Saktibabu, Ganana Pange. Rokina, Mayam, Warirashirase. Asumna class matam, Yoraduna, class mathang, Adam Chathakre. Breaky matam the su Yuhenbi, Mapan Toktre. Rokisu, Haizabadingamda, Tokti Tokning, Adam Upailitre. Asumna, College matam Loyaduna, Machin Manau Anidu, Amana Amangai Naraga, Punna Halak Minare. Mate Kara Makong Chang Minari Yuhenbina Mina Tinbirangi Haraga Yadigagino Rimana Danbainigano Yuhenbina Adolfazan Hayadro, social louder. Rimana Yamhina daba Sabdaduga Yuhenbina Yare Nana Kangsu Kangdana Yam Pabani Akakalesta Ma Kangdaba Mi Amte Yarma Yam popular Ibani Rimana is Thiri Masabduga Lyric Hire Mana Hidana Kayambu Hiduno Ngoksinabada Mathongcha Dabada popular Ramni Yuhenbina Yamna Kankibiwani Neha Rimana Jumbo Jumdra Mangonda Kailo Kaningai Buyauge Kara Yengbaya Bahababu Masam Asangada Kaktangaire Adusu Kuri Tawine Mabuksu Karaluram do Male Yuhenbina Loikangbaywani Neha Ha Nanghauro Natanda Rimana Aseng Bahayadi Palamani Asumna Anidu Mayum Yorakle Laima Momon Tauraga Noi Anisu Haliedana Rimana Hoima Laimana Chango Nafika do Hongtu Uro Yuhenbina Nidu Moikada Punna Changminari Hek Changlakpaga Nungsiba Manam Kada the Leramliba Pot Kudima Nahangega Manadava Matauda Masanana Tarutanana Amasung Yengbada Pukning Hu Ningthouja Posakaya Amasu Mapam the Lerami Madu Ubada Anidu Ingangakna Yengaduna Ladingaida Kanghaudana Yam the Kanba Consenda Yah Anidu Kangprekangi Silkina Surprise Rima Harauna Ayah Jaya Yuhenbina Ha Angabishidi Kangine Rimana Kangri Jaya Silkina Quirida Nangai Beda Wari Rimana Jaya Aigi Kemletro Silkina Inaugi Bu Kedobile Udunu My Amlere Yingslau Rimana Asi Haraga Anidu Harauna Machayagi Matung Ine Silkina Noini Sidapamamuko Rimana Hoi Silki Manung Dagi Bekjaw Maputari Aduga Gyantana Famtaraga Beg to Tapna Hangduri Anidusu Mamit Kuptagay Maya Karga Yingdunale Fazana Pek Tauraba Jauraba Give Box Amaputari Aduga Rima the Piri Silkina Nangine Hangtuklaga Yengo Rimana Yam Chawi Keke no Chayai Asi Haraga Rimana Pek Adulo to E Yauram Liba Mayam do Ubada Yuhenbina Wow Rimana Yam Yamisidi Silkina Sina Nangi Apamba Black T-shirt to ne Aduga like Rambada In the Naba Peaceful in the Yarabani Rimana As Pazay hair
Silkina, aduga sina walking shoes. Adugane, mathang sina Treng Treng. Rimana, Chia, ikay hungin na trose. Silkina, nangi apambada, adum kalaga sizino. Rimana, haije. Silkina, Yuhen, nangi su apamba kalu. Gold, ring, necklace, karamba pami. Yuhen bina, adugumada, ayanta pamde. Silkina, pamder tu, asuyam pasisibu. Rimana, Che, asidesina kaino. Silkina, sisunangine, night cream, day cream, face wash, lo yarbane. Horen pasan hairage. Yuhen bina, kaino che, aigidi kem electro. Silkina, nangdi luxury su yawda banina, more koi chit pada set na ba longi im lerapane. Yuhen bi sauna, noi saiga de chat pada hexeluro. Asi haraga Yuhen bi sauna mapanda thokre, mataudu ubada anidu noklaga lehawi. Somda machana pairaga tholopaduda laimana amuk. Kadaurage amo. Yuhen bi isak sauna, keshutaude. Ngangnari ngaida silki su mapan thulei, aduga Yuhen da onsilaga. Se, asi haraga fazana boxing tauraba pekai jiba phone ama satpirei. Madu ubada Yuhen bi Pairambaga loina sumthokre. Harauna pek adu fat hangtui. Kanghaude makutta pairiba phone du laktana langki. Mataudu ubada ipa pakhatna laimana. Hima, karino tauriside. Yuhen bina, mi usitabagi. Silkina, aina nangonda kaidaurage. Pamdradi pamde hayadro. Pota tainaraga kai kana duino. Yuhen bi khon khara kalapna. Ngasi phazana hore ingonda. Laimana, Yuhen, kari wangang sangang no dubo. Thakha khangdabagi mawongdo. Taunun he. Inthina phazana haina bayadro. Silky sauna. Masida, agi kay irano. Aidi ichamchamna phone ama lerena hara na pijabani. Aduga phone sulang thokpa. Khanabasu hobiba. Aina yum sida lakpase. Mayam na hinadra mali. Pay. Mana nungai trabanina, aisu yum sida layroi, chakini. Laimana tapna, yaima, kari wangang no adubo. Nasin na nga hak sauna bagi, panghai haina bada, adum na khaliba karigino. Yuhen, nang suni. Nachena pirido, hara na koklosin bagidoge. Nangbu imadadi, phone ama pami, laisi haiki badaine. Uha makai hamna tanagum siko, phazana haina bayabo ngagtani. Silkina, aina bupiradi, mana phana pambo oirasu, loksindrisini. Yuhen bina, ho khangjare yari bema, lepiro. Aina pambadi phone. Nangi apakwa ubak to natiye. Asi hairakpaduda silki, sauraga leirambadu khangnong thori. Rimasu maya higatkei mapanda tholi. Mache Yuhen da onsilaga sat hairi. Phone di sida leijarabadu. Yuhen bina, noigise aingonda khairi bukai dunini ha. Silky haifen noklaga. Khai banatiye, nungsidana laknabani. Yuhen bina, laknani nangdi. Kadai phone du piro. Asi hairaga Rima dagi phone du fatmali. Rimana, taurishi yangune. Laimadi tauriba macha ahungi mataududa ingangakna tingak yengduna lay. Mamagi mataudu ubada Silkina sat amuk hairi. Kaino ma, sum leptana laidubo, chango yari mungda, potharu. Laimana, natte, noina taurishibu kaino haiba. Silkina, mi itin inaw sum pagitaw na bisanaraga, ako'y masima. Ahan tangdane, yawning krapone, matang di chachadana. Laima ingangakna, Gyan gane, tazapo nate. Tauro, noi thopa. Asi haram laga lay masu, perprap thuna imung da changkri. Silkina. Kana dese. Dainti kari lerapane. Charuse. Rimana. Aigi pokti yarok Silkina. Holo ay yaropane. Charus lao.
Somda Yuhenbidi Mina Haibase Tadaba Makai, Fonama Paikibadagi, Manga Foba Haigatni Kankidri. Haidira, Haidira, Mathong Maram Kangdana, Pangnam the Namsili, Mataudu Ubada Silkiga Rimaga, Yengnaraganoi. Silkina Yare, Karameladi, Painajingaida, Jakwan Halani. Yuhenbina Is Yamlik Bigatowi, Pahenindradi, Paibirishe. Silkina Ha, Haiti Henning de, Horen Pazana Tapi Bema. Yuhenbina Tapi you hide, Ekoisu Leheje. Silkina or Haibudunara, Simple half dribble fonsida, Mingonda, Qualto Dugi Honeramisa. Ha, ya, Tobodavani. Yuhenbina Adudi Kangdabai. Yuhenba tuminna wala ngangdana magi bette hiptuna lady. Inausasu Yuhenbabu mikup kangdana senaduna lady bani. Kadai the chetli, Kari Toto Toki, Yuhenbana Kari Kali Haibasi, Pumnamak Kangli bani. Inaucha Yuhenbagi Managda, Tangsilaga, Tatna Hangli. Yuhen, Kadaraga number. Jaksu Inchinungai Jade, Nasangam Drobo. Yuhenbana Kashutau di Dinaucha. Inauchana, Kashutau Drogabu, Adamina Legadro. Nangasi, Kakasitpa. Yuhenbana Kemchati, Kadorage. Inauchana Ataidawa Lorosu, Nayamba Dadi, Lotaba Pida. Yuhenbana Asemba Kemchati. Inauchana or Nangtasina, Nasik Emchatra. Yuhenbana Os. Chatti Haramata Inauchana Ngasi Yuhenbig Unadiko Yuhenba Ingangakna Tainauchadi Kamai Kangiba Inauchana Aingonda Walokanu Hydro Pauta Maknaba Miyam Lakersani Nang Nasuk to Ogalese Amaduna Puraga Jakibinatro Ha Adugidine Kemta Kalunuko Nupado Aina Masakmuna Kambangani Yuhenbiga Yamlunatina Zabane. Yuhenba Aduidi Kimta Kandada. Inauchana Adudi Kagino Sengsen Hayadro. Yuhenba Ichamchamna Adum Kumai. Ngasimana Hanna Paba Yangram Dabado. Aduda Kidanungai Tabewane. Inaucha Hyphen Notlaga. Ha Adugi Ode. Othokpani Henangshu. Nangbu Yuhenbiganu Shinaraboha, Kangnaraboba, Yuhenbana Os Lure Inauchana Ibo, Nangshu, Nupiko in the Kangi, Nupig and Maomato de Amata Kangineha Nushina driven on the Hirano, Nushinaraga, Koichat Pami found the Manga Hagal the Hainaribani, Aduga, Nasikota, Yingnam the Bagire, Nangna Suktok Nagatarisha Kanade, Adudane. Kok Tadaraga Lady Sharu, Goshalusula. Yuhenbana Nasidi Chelarege, Hakjang se Yam Choktari. Inauchana, Kaykano Karasa Siludana. Yuhenbana Yarani, Horeloina Fazanazarage. Inauchana, Katukaranga Mu Toleremni. Singadaba Yamwali Banino. Madugi Matanatiko, Karakara Baptanasi. Yuhenbana Yaribata Inaucha Inauchana Hi, I Salage, Dominaga Mo Chatkilemni Papirang Naba Miwateko Haznapotahoro Asi Haram Laga Inauchasu no Laga Tokri Yuhenbana Masibo Ekamana Peshakiada Lake Razano Kangi Aina Fanalolasu Dominatorasu Man Hek the Kanglemi Mi Cambulir Zano, Pau Pito Pishintonaba, Satoktuga, Dalia Web. Karale di Aina Kaidori Kangnaba, Toileta Pau, Kimera Palaki Hadijan. Yuhenba among Momon Noklaga, Matanda Kanje. Nasagido Maga Naknatinaba, Mamana Van Haba. Si Kangamadi, Sumaina Lese, Lagi Draba. Aidi Wakangase, Jazat Kalurabani. Masigi Sari Shishu, a huntang the Wagalotladan.
Kanade, Aroibo ina Nasigi am Tayangukide. Yohanba, Tawai Nungaitana Suktok Lagalambadu, Inau Jagi Samson Sazenba Wahi Karana, Mahaki Tamoibu, Joy Tokri. Tuna dress up Totuna, Gari so adu, Hai Haiduna, Harana Tokri.